Hiaso Lana Ponsi, Karbeng Long Autonomous Council, CM Tuliram Long Hangpen, Achor, Kache Teron Piapan, Kipi Kapajar Japan, Kachese. Sukhanjana Long Edonahem, Mecho Dam. Jambali NGO Hinpen Chirok Tokamai, Kapado. Kardom pini prime time berta long penili sami jilihan sepi non arjik tha bertang torben ingnam rai kom sai khetum pen ingnam kerai kom kipi thengpi thengprang aphan kerai kom kipi ason thotsi mara rapia phanda kerai kom kipi pon akenang solbino nonakai perthe munit ke chan ke jara por hot inglong arlok thengpi thengprang pen danglok ingnam do anta kiru bomajok ongdung aingnam ke ave bom tanglo La solong thengpi thengprang le kan hogdon chot kali marat marenga pianta verdon bomno ingnam jongsi kerai koma ve anparta marat marenga pi do anta kerai koma ve pulote alir alon ka ve chot kali global warming ke doben monit kereng kisong ke phokache tong japor nang o ilo non piniar ni abangke project ladak ke theglong abangke marat api lake mai सरकार पेंता कांगहन नाय लापेन कालाना नाय केलांग नाय के इंगनाम राय कमासाय खिए अतुम पेनानो आल तुम पेंसी लाकतु कवे मारात मारेंग अतुम अफांस तमे माने थेगलोंग लोक माने के जोर कांगहु पुसितमे गिन्ने पेन के खांगदुन लापेन मारात अपी का पिथि दोआन पेंसा के खांग नानो लसिनोन एशिया बांके कार्बी अतुम अखाया बांके किचु पो बांके प्रापिक ajat ason stame kang hon kang ginso ku bang kompik la pen mene marat api neblong lok pen kapang reng ku bang ke theglong kom lang kedam tang corona war pen ka chepa jok pon je phanpura methang inglong a redalong sai ka chuti ki je phan kedam bom hon ok hieso holik ke jang chok theklong si pa jok dun pen hem pang reng ponno lake munit atum akamatha ka chikirla la son se litum thek ponlong lo atima ongdung atuma bangke marat mareng ador kiso thengpi thengprang ador kiso sitame aronre pen kanghu kanghi pen kapithi pen joksi la pivir bomlo thengpi thengprang ta anpar sitame marat api non pudam elonang habit along kireng amarat api bukru bongkrui teke la pen sotese okhi thero kadu kavesame kapithi pham ke tot pen kapithi la pen sotasi kaprek hatiar pen kapithi la sonsi theklong sitame alang tumangke non la alang litum chot la pukali karbiang long angkang pi atum sitame kamatha chikirla pen marat mareng api le long sitame pangreng pen mane authority mate kilang abang phua tumaphan arideng ka hodai ji aphan alang tuma kamatha so thaksi anutin sita matha po la pen charlie dun po la pen so thaksi non ang tum bangso a okhiaso chiklo jon sirkepan pangreng depen nona bangki alang litumpen karbeng long autonomous council cm tuliram longhang lapen achor kache teron pia phansi kipi kapajer japhan aning hang ponupusi phudang teron pipen ningje pon tate nalimen jethan exima to apransi kardom pilo si nilimen ke phudang teron pi ladak omtilia arong pen nili la sona our sai mani ke long long ta isia ko pai lo hedi la si la so khi abang ke mane pangreng bom pen non la an thelo la si nilia frangsi ki pudami po lamang ke la po hello karbi anglong autonomous council la ke the cm ake hai tuliram rong hang alang li phansi mane jasimet ke ningkang sampen ki pidi phansi ning hang lo panong vek lo la bang ke la pen thala
sar acor sampi kache teron pi alang litum phansi mane hodai pon lo alang litum banghini alang litum ke prabjin ten la so okhi alang litum phansi hodai lo la pen prabjin ten mane dak pen alang litum chi poni phansi hodai pon vet lo halapu bangso okhia so kapang reng along kachirap chitodun abangphu indro sing timung pen kaninje pana tengke methang aphan kacharai komason si marat mareng apia phanda rai komponang jipusi ningje panthu dan mareng apian ta inghon ponang yi pula bangso example ka peklang kang tung sinilitum wang lo athema la dakar biang long bang ke litum ok hita me apham ke tot ke ap ok ke yor chong hu la puson vota ke ap pham ke tot ti la si la so bang ke ilitum claim nang ne la kar biang long a khi lo mate la forest wildlife atuma a department atum bang la so ke rai komalong ilitum rong so tum ta rai kom nai rong so tum ta la hai habit aphak leng punon ok hi punon thero punon la marat mareng pi an ke nilita chuning ri lo rong so ra tum ta me la hai pi thi pon pe da nang yi hamren pen daniel inghi karbeng long live Bokajan Police Station angkang Pinyada Porphai Circle pra achiti mapor malam Sukhanjan Ikirani Ward number Trokalong Idon Bubble Datahem Mechopiden Labangso ameki chohut kapre katumaphan anampen kapadohem ingdeng plido Bangso hem sitame chopon deto pusi pachini pon Meki choke cheng hot adung arai dum ke thek dun longpen ke pamep dun je phansi bor ilo sitame pamep dunone derajok me kapamep agari phanda berta palelo bonta me kapamep agari ke banga sapa ke der chetajok hema phan pa jokon ac meki chok pangjer thang anpinlo hem meke chohot pe ripen danglok ongdong ahormu na hognono pangrum pet lakyap anbaka phai na hoglo pusi pachini den rehing ame pena joksi bangso hem meke cholong lok ta thek pusi rada tumpen ningje pon halapu he manam pen ke do atum laki purnima bora pinky day binoy thakora tum henlo alang litum sitame penangan asona monga bangke na hogdonang kokno Bokajan Pananantarang Karbeng Long Live Upper Diopani Langhon Kidu LP School along Jambali NGO Tumpen Paterpi Ponsi Self-Help Group Atumaphan Chirok Tokamai Kibipon Kedamtang thang ni phain ko ratrokani Upper Diopani Langhon Kindu LP School along Jambali NGO Tumpen Paterpi Ponsi Self-Help Group Atum Kosonsi ki ekar chedapen Mara rapi kapang rengpen Mena ke charchak thengje pathak Chirok Tokamai Kibipon Jambali NGO ke sengcheng abangphu manof te rangka chiphamphu chirok tok amailong jasmet kimu ke pangreng hanso tharmit ke e lapen prejam mara rapi ke pangreng pen alekido anparta hemtun isi ka chipangreng un abidi haihu self help group abang phe tumaphan lapen kachitodun arada tumaphan than pare pon nilitum ke pa phihu arada tum nilitum thangda chini ne labang so hawaratum bonsita Jambali NGO tumpen nilitum phan la kimu ke pangreng lapen chief kabonai jola poson nilitum phan ke papi hup arata tum hanta kaching thur jiawar sai alang litum nilitum hanang thanlo lasin nilitum labangso awar sai ke chudeng yun phan nilitum ningarong piglo lapen nilitum chihok piglo la poson nilitum ke papi hup nilitum ke non abangke lahai nilitum ke claim dun lo pute nilitum kaching thur ri phansi nilitum aprang na ke dolo langchi thingpen shubhasterang Karbeng Long Live Kedamtang thang ni phain ko rapho arni panjan sar et rong pia rong along kido longchap baptist amondoli ningkan inko rapho nang choksi roptalin asengkan katalon parupon Bangso Ruptalin Asengkan Katalon Panahut Longchap Baptist Church Pastor Apurba Rongpia Hinpen Impu Ponsi NKBA Evangelist Barim Moja Sing Terana Hinpensi Chepahin Pupon Bangso Katalon Panahut Nanglitum Aprangkeja Tumapan Chematatunon
ibri angdeng pi cricket hom lapen angdeng so throk sia longpen en ponsi NKBA kaching thora hin kelang pona chonbang Reverend Sina Lekthe ahin pensi athepi ke na puthak than par jupon Christian ading ke hang tu kesedan versi jadi tolong kamu monduli Kristen lo. Lapan long chap amondoli resonem sotumta ili Karbia culture ing bobet det nang jipu mathasi kan barim ritnong chingdi ke kanda paklang pon. Choki hola pen Sanjit Kro Karbiang Nong Live. Kedamtang engdeng plikebra troxy Karbi riso nimso ronga jekatalon hot kibipon Mr. KYF kachapate along nong e kachapalong dun boloram rong piaphan BT langso youth club ahin pen karchopon. Aningkan wang ason thak thaksi peningkan le thotami kedamtang engdeng plikebra troxy Karbi riso nimso ronga jekatalon panahot kibipon Mr. KYF kachapati denarong langteng teron arong amekar rupsing rong pi asopo boloram rong pi si nong e chapalong dun rong pi asang ho bang sonong e kachapalong dun pen birta ke mekewan arjulong si kedamtang thang ni phaing kor troxy ani BT langso youth club ahin pen karchoparupon Laso hot BT langso youth club amai phu longkiri hanse kongchun bang jenglong rong hangatum Japan densi ari sanghotum jogjak rongpi asangho ba hem thekop an damsi Karbi apoho pen man peng piponsi archo damno boloram rongpi alangli inot lo charli ke thek ser abang phu lapen here bang tok bang anathuda ke thek ser abang phu lo dena rongpen bikram teron Karbiang live Tang Prime Time berita ke lepas sekang tonik lo, domi thakmi kardom.